Oke guys, hari ini kita mau install satu rear camera ataupun reverse camera dekat sini. Oh no, jatuh. Dekat sini, lebih kurang sini. Kita akan guna model ni, model TSA high end camera apa benda ni. So kita akan pasang dekat sini lah. So saya akan buka one by one. So bahan-bahan yang saya mungkin perlukan petang ni: drill bit, driller, kabel tie, dan flexible conduit untuk saya lay kabel bawah kereta sini lah. Dan ini adalah percuma dengan ni. Ini akan saya run dari belakang sampai ke depan, dan saya akan ambil supply dari sini pergi ke depan. So saya akan buka one by one lah. Firstly, kita buka ni, umpil keluar dan buka, umpil buka dan buka skru, umpil buka skru, umpil buka skru. So, salam kita. Saya dapat 3 orang. 1, 2, 3. Jadi skru semua sudah buka. Tarik ni. Itu saja. So di belakang ada lagi. Buka semua ni. Kita kena buka untuk dapatkan kosong dalam tu lah. Okey, skru semua sudah buka. Semua sudah buka. Tarik ni. So itulah dalamnya. So mungkin kita akan letak kita punya kamera dari sini. Kita akan drill dari sini lah. So kita coba mengelak benda ni lah. Mungkin tempat yang paling rata lah, mungkin dekat sini kot. Jadi untuk akses kita punya reverse camera punya wiring, kita kena buka satu ni dan satu ni saja. So ini akan terbuka lah. Okey, saya dah buka skru dah. 1, 2. Cabut. So all the wiring adalah sini lah. Jadi kita kena kenal mana satu adalah wiring untuk reverse camera. Yang ini adalah brake. Semua orang tahu merah brake. Yang ini signal. Ini adalah reverse. Rasanya kalau was-was kita boleh try lah. So lampu reverse menggunakan kabel inilah, hitam dengan merah orange. So hitam dengan merah orange adalah reverse. So saya dah buka dekat sini. So saya akan tap supply untuk kita punya ni lah, untuk kita punya reverse camera dari sini. Tap dekat sini. Ini pergi sini, ini pergi sini. Saya akan gunakan kaedah paling tradisional lah untuk tap dia. Okey, itulah teknik dia paling zaman dahulu. Teknik yang saya akan gunakan. Okey, connection kamera ni dia berbeza dengan kamera lain. Dia ada macam ni saja. Dia ada alur dia sendiri. So never gone wrong. Kalau jenis yang lain dia pakai RCA biasa, dan ini jauh lebih bagus lah. Okey, saya sudah decide nak install dia dekat sini sebab ini rata. Sebenarnya dia rata. So sejarah yang rata adalah lebih kurang dekat sini lah. Dari sini ada angle sikit tapi tak apa. Dia ada rubber. So saya akan tebuk satu sana. Tebuk satu lubang sini lah. Saya akan mark somewhere here. Saya akan mark somewhere here. Lambat. 6 hari kemudian. So itu lubangnya. Saya menggunakan mata drill yang paling besar, iaitu 65. Okey, dah boleh masuk tadi. Masuk sini. Masuk slowly. Cun lubang dia. Sebenarnya size 68 tu pun tak ngam, tapi kita tak ada size yang besar lagi. So kita pakai. So kita pasang rubber dia. Next adalah from the other side kita pasang benda ni lah.
Lepas tu kita akan pasangkan dia punya kabel conduit fleksibel tu. So view dia dari sini, ni kita masukkan nut lah. So kita akan pusing nut tu dekat sana. Saya tak akan tunjukkan lah sebab saya tak ada tangan pegang untuk saya. So saya akan retighten dia guna ni sambil satu tangan tahan dekat bawah sini lah supaya position tak lari. Asal jangan terlalu kuat sebab dia thread ni adalah plastik. So asal kita tak boleh goyangkan benda ni sesuka hati, then it's good. So saya sudah decide dan dia akan pergi dari belakang sini ke bawah sini, dan bawah sini dia akan masuk sini lah, masuk dekat sini. So itu conduit pertama. So saya akan measure berapa panjang, lebih kurang berapa panjang untuk saya potong. So begitulah. Nanti saya akan conduit pula dari sini ke depan sana, ke depan sekali. So flexible conduit saya pergi mana? Supaya dia pergi ke sini. Dia keluar tadi, saya sekarang di bawah kereta. So dia keluar dekat sini. Saya akan push dia pergi ke sebelah sini. So saya punya ini akan pergi sebelah sini. Dia akan follow yang ni lah. Member yang satu ni pergi ke dalam lampu brake dekat sini. So dia akan macam ni. Saya sekarang berada di bawah tayar sini. Okey, sudah malam, sudah hari. Tadi apa yang saya sudah buat adalah saya flexible conduit dari sini pergi sini, pergi ke sini, masuk sini, tap dari sini. Lepas itu dari sini saya sedang tarik dia masuk dalam flexible cable ni. Saya akan tarik dari bawah kereta pergi ke depan sekali, dan saya akan decide lah dari mana dia akan keluar. Itu saya akan kerjakan kemudian. So apa yang boleh saya lakukan sekarang adalah tutup kembali ini, ikat skru dekat sini, ikat skru dekat sini. Lepas tu cover ni tutup habis, guna besi ni dan juga ni sekali habis settle sini. Dan kemudian kita akan slow tarik kabel tu lah. Kita kemas bawah tu guna kabel tie sekali sampai kita boleh tarik dari bahagian depan kereta. Oke teman-teman, saya sudah selesai di belakang ni. Ini saya sudah cover balik. So kabel saya di sini lah, waktu dulu lah. Tapi dia agak-agak lah sebab dia pakai kabel conduit kan. So saya akan tutup ni. So kamera saya di sini lah. So kabel tadi tu datang dari sini, kabel conduit tu saya letak dia di atas berani, biar dia sebelah atas lah. Dia naik ke sini, pas nanti dia akan ikut wayar yang satu ni pergi ke depan sana. Saya akan follow yang wayar tu lah, dan saya akan ikat dia dekat guna kabel tie dekat mana-mana tempat yang berpatutan lah, supaya dia tak melekat. Contohnya kalau kita guna jalan berlumpur kan, itulah sebabnya saya paksakan untuk pakai conduitnya lah. In case nanti kita pakai jalan berlumpur macam tu, lumpur akan sampai sini. Kalau bare cable habislah. So ini nanti saya akan ikat lebih tinggi lagi lah. Saya betul-betul berada di tempat yang paling sempit nih guys. Handle cable, dan beginilah keadaan saya di sini guys. Ini betul-betul perut tersentuh nih guys. Oke, kabel yang semalam tu kita tarik tu, kita bersambung lagi hari yang kedua ya, sebab semalam kita agak lambat sedikit petang lah. So saya sudah tarik dia keluar dari sini. Sekarang dia dekat bagian depan hood ni lah, dekat bonnet depan ni. So dia akan masuk ke dalam kita punya main compartment dari sini. Ada satu rubber sini, sealing untuk seal air masuk lah. Kita akan tembuk rubber tu masuk dalam sana, ataupun kalau itu sudah jam sangat, kita sebelah sini pula. Sebelah sini. Ada lagi satu sebelah sini. Sebelah kiri sini. Bawah ni. Sini. Okay, kita akan masuk di situ. So dia akan tembus di sebelah dalam. So kabel yang semalam dia agak pendek. Okay. Dia pendek, dia tak sampai. So saya ada satu lagi kabel ekstra untuk kamera macam ni juga. So saya connect dia guna benda ni. Nasib baik Super Safe ada jual, female to female.
Ini connect sini. Ini ada one. Dia ada one connect sini juga. Connect sini. Connect sini. So kabel ni mesti disambung. Kabel ini mesti disambung. So ini adalah trigger dari belakang. Ini kena sambung. So dia akan macam ni nanti tersambung. So ini ada end akan masuk dalam sana lah. So untuk akses ke sana supaya saya senang kerja sana, saya kena alihkan ni dulu lah. Cara alihkan ni bukan ni. Kereta ni dia guna spana 8 semua lah. So ini spana 8, bukan spana 8, spana 10. Saya buka ni lah. So saya dah alihkan tangki ni. Jadi beginilah keadaannya. So saya senang-senang boleh akses ni. So kabel saya akan berjalan dari sini, dari sana ke melalui tepi ni, ikut kabel-kabel yang ada ni. Kita akan kabel tie cantik-cantik dan masuk ke sini. Dan dia akan tembus ke sebelah lah. Masuk sini, tembus ke sebelah, dan kita akan run dia pergi ke belakang kita punya Android player sana lah. Jadi untuk menyambut kabel tu datang ke sebelah dalam sini, kita akan buka ni. Kalau possible buka ni juga, buka semua ni lah. Seberapa banyak yang kita boleh buka. So cara buka dia adalah senang saja. Ada skru dekat bawah ni, penarik ni. Ada 2 skru sana. 1 skru sini, 1 skru sana, 1 skru sana. Yang ini 1, dan ini akan keluar lah. Okey, saya dah buka ke 4 skru. Cara nak tarik dia keluar adalah rantap keluar saja. Ini tarik ke belakang, tarik ke arah kita ya. Dah terbuka dah. Sebenarnya. Okey. Saya ada cucuk screwdriver dekat sebelah sana sebenarnya. Sebenarnya dia tembus dekat sini tau. Dekat mana nak tunjuk ni? Dia tembus dekat bawah sini tau. Dekat sini. Tak nampak lah saya punya screwdriver. Bukan sana. Dia tembus dekat sini. Dia tembus dekat sini. Dah tak nampak screwdriver saya. Itu muncung screwdriver saya dekat sini. Dia tembus dekat sini tau. Ini muncung screwdriver. Itu dia. So saya boleh cucuk dari sana. Dia tembus dekat sini. Dia tadi saya cucuk dari sini. Tadi saya tengah benamkan screwdriver di sini. So dia tembus dekat situ lah. Sekarang saya cuba nak masukkan ni, menyendat habis dekat dalam tu. Dia agak challenging lah. RCA connector saya tadi tu pun terbuka lagi ni, tapi itu tak apa. Kita ada satu lebih lagi. So saya akan push benda tu ke dalam. Harap-harap tak ada kerosakan ini kabel lah. Okay guys, saya sudah berjaya masukkan kepala dalam untuk mendapatkan, sebab benda ni sangat bagus sebenarnya, rubber ni dia sangat solid. Dia punya apa nama, dia akan cantum balik pas kita, walaupun kita cucuk guna skru. So apa saya buat, saya koyakkan lebih besar guna pisau kampung ni. So kabel saya sudah masuk, saya akan tarik dari sebelah sana lah. So benda tu akan muncul di sebalik ni tau guys, ada satu lapisan dekat sini, which is this one. Mana saya tak nampak. Okay, di sebalik sini dia akan ada sebelah sini. Itu dia, kepala ada sana. Saya akan cabut kepala tu, saya akan tarik. So kabel saya sudah sebelah sini lah, tapi saya akan atur bagus-bagus lah. So bagi tujuan protection, saya akan lay lagi flexible conduit ni tu sambung sampai ke sana, bersambung dengan satu tu, dan all this kabel ni akan masuk dalam lah. So saya akan sambung ni dengan yang existing ni. Saya sambung sini dan saya akan tap masuk conduit, masuk ke dalam conduit, dan ini pun saya akan tap masuk conduit lah. Mungkin sambungan ni jauh sikit lah, itu saja. So saya akan kemaskan flexible conduit dekat sini dulu sebelum saya masuk ke dalam. So dia akan bersambung dekat situ dan masuk dekat bawah tu lah. So ni saya akan tap kau-kau
Obviously ini tak muat dalam ni, tapi saya akan tap lah untuk tampung. Ini pun saya akan tap asing daripada ni. Okey, siap di tap. Nanti kita akan masuk dia dalam conduit dan kita tap lagi dari luar. Okey, begitulah kesudahannya di tap. So saya akan kabel tie cantik-cantik ikat semua tu. So siap, saya sudah ikat kabel tie cantik-cantik dan dia masuk dalam sini pun cantik. Okey, kabel sudah sampai di sebelah sini. Part ni paling senang sebab dia ada banyak ruang untuk bermain di dalam sini dan dia cuma mau pergi sana saja. Paling senang. Saya cuma buat saja. Ini tak perlu apa-apa explanation dan creativity lah. So, kabel ni dah sampai ke depan sini. So, siap, tinggal nak pasang. Jadi, lebihan kabel ni saya akan gulung dan kabel tie dekat sini lah. Ini tuan-tuan, ini adalah ODB punya kabel. So, saya akan gulung di sini, saya tapuk dekat sini, sembunyikan dekat sini supaya ada kemas sikit lah. So, dah siap gulung, tinggal nak simpan sini dan kabel tie dekat sini lah. Kabel tie macam ni. Kabel tie dekat sini lah. Sekarang kita nak sambung ni dengan ni lah, dekat RCA yang betul-betul. Dan ni kita akan sambung kepada trigger punya triggering point lah. Kabel ni biasanya bertagging car back. Ini dalam bahasa kami ni ada something lah, car back ni. So ini dari harness dia akan disambungkan dengan kita punya mana kabel tadi, yang merah ni lah. Yang merah ni untuk power supply punya purpose. Okey, untuk reverse camera punya connection kita kena pakai yang ni, yang kecil ni. Yang satu ni lah, yang kecil ni. Sebenarnya kita ada dua kabel yang banyak-banyak RCA ni, tapi yang gumpalan yang besar ni kebanyakan RCA adalah video out lah. Sekarang ni saya gunakan ni untuk output kepada headrest monitor saya. Jadi yang satu yang kecil ni ada beberapa kabel kecil saja ni. Cuma satu kabel ni saja yang kita pakai dekat sini lah, which is tagging dia adalah kamera. So ini kamera ni adalah datang dari reverse camera punya ni lah, input lah RCA. So ini kan input kepada kita punya Android player lah. And ada kabel ni, seperti kita tahu dia pergi ke triggering point lah, which is dia tag sebagai car back. So dia akan input 12 volt yang kita tap dari yang kita hantar dari reverse. Bila kita masuk gear reverse, so dia akan kita akan bagi lampu reverse ke belakang. Pada masa yang sama dia akan hantar 12 volt tu untuk mendapat priority untuk display video reverse camera ke Android player lah. Bila kita release balik reverse shift gear, 12 volt tu hilang dan kita akan dapatkan semula apa yang Android player tengah main sebelum tu lah. So itu tujuan triggering point ni, untuk dapatkan priority untuk video kamera saja. So ini adalah input yang kita pakai lah. Dalam rangkaian kabel ni ada beberapa kabel, tapi semua ni kita tak pakai ni. Semua kabel ada dekat sini. Ada FCC CD, ada brake. Ini pun kita tak connect ni. Kita biar dia macam ni. Sepatutnya kita kena kemas-kemas lah belakang ni sebenarnya, kalau tak susah nak pasang balik. So itu yang kita pakai lah. So saya dah connect everything cable. Sekarang saya nak masuk mana ni. Benda ni simple je tuan-tuan. Dia macam ni je. Clip. Ini pun clip saja. Cabut pun simple saja. Tak ada yang terlalu hebat pasal connection. Dan ni coin punya holder ni. Tak macam ni saja. Okay, done. Sekarang kita nak test lah. Okay guys, kita ada situation lepas kita dah install semua reverse camera ni. Bila kita nak test dia, contohnya macam ni, kita masukkan gear reverse, sepatutnya kita akan dapat video dekat belakang tu, tapi kita tak dapat video. Jadi apa yang berlaku adalah sebenarnya, okay, sebab kita tengah buat video, so kereta di manual saya kena keep pijak clutch dan kita akan setting dia ini tuan-tuan.
bukan dekat sini. Ini adalah setting-setting tentang line tau sebenarnya. Tapi yang sebenarnya setting untuk yang kita perlu ubah adalah dekat sini, yang ada lampu ni. Tekan ni, dan kita kena cek model. Dan saya dapati kereta ni model rear camera dia, jenis output dia adalah NTSC ataupun auto lah. Bila kita tekan auto, dia akan automatic pilih mana yang available lah. Tadi by default dia dekat PAL, so sekarang saya set dia dekat NTSC, so saya kena tekan OK. Jadi apa berlaku, barulah video keluar. OK, setup ni cuma akan keluar bila kita masuk reverse saja. Dekat tempat lain kita takkan jumpa pun setup tu. Kita takkan jumpa dia dekat factory punya setting pun. Kita takkan jumpa. Dia cuma akan muncul, setup tu cuma akan muncul masa kita masuk gear reverse. Okey, sekarang sudah always keluar lah video tu. Semua garis-garis merah, garis hijau ni kita boleh adjust dekat sini lah. All these thing lah. Ada beberapa lagi kita boleh adjust dekat sini lah. So itulah dia. Kadang-kadang kita ingat something wrong with the wiring, tapi sebenarnya benda bodoh ni je lah sebenarnya. Iaitu setting dekat sini, iaitu jenis output dia. So kalau kita letak auto pun tak ada masalah ni. Okey, auto, tengok benda yang sama. Dia akan auto select ni lah, NTSC lah. Itu saja pasal setup on the Android player. Ini adalah model Android player A7 Cortex. Kebanyakan yang kita tengok dekat yang murah-murah China brand tu, biasanya T3L, T5L, T10L tu, itu biasa, itu sangat mainstream. Ini adalah jarang orang pakai lah. Ini A7, dia sepatutnya datang with 4G punya line internet lah, tapi agak lemah lah reception dia. So saya pakai wifi sahaja. Okey, lepas dah siap tu jangan lupa pula pasang benda ni kan. Pasang balik benda ni. Pasang. Ini simple je lah. Ikat. Yang pasti jangan lupa pasang balik lah. So ini yang paling tersembunyi kat sini. So saya akan ikat ni. Dan that's it. Okay guys. Kerja ni senang atau tidak? Tidak senang tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada masa dan nak hire orang pasang, better be lah. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan macam saya, jenis yang suka nak pasang sendiri, suka nak sentuh-sentuh kereta sendiri, silakan. Part yang paling susah adalah lay kabel dekat bawah kereta sana lah. Saya rasa kalau kereta jenis sedan, dia senang sajalah sebab kita cuma lay kabel dari atas-atas ni saja. Senang ini rentap saja ni. Semua ni main cabut saya rentap dan kabel boleh lalu sana. Itu kalau kereta sedan. Masalahnya adalah kalau kereta pickup jenis lama macam ni lah. Kalau Hilux jenis baru, actually dia punya plug and play video punya soket lah sebenarnya. Somewhere, I don't know dekat mana, tapi I have seen some of them, tunjuk dekat YouTube lah. Dia cuma plug and play saja. Dia tak perlu lay dekat bawah, you tak perlu nak tebuk-tebuk bagai. So ini adalah kereta yang sangat lama. So macam itulah apa yang harus kita hadapi. Mungkin saya kurang berpengalaman, mungkin ada orang yang sangat berpengalaman, dia tahu rupa-rupanya semuanya saja kan. Tapi yalah, that is my limitation of my knowledge lah. Thank you everyone for watching this video.